Evet, selamünaleyküm. Bu haftanın popüler ürünü elektrikli su tabancası stoklarımıza girdi. Ürün dün tükenmişti. Bugün 2 koli olarak tekrar stoğa girdi. Ürünün menzilini gösterelim. Evet, buyurun. Menzil bu şekilde. Gayet yeterli. Evet. Yazın popüler ürünü. 2 koli olarak stoklara girdi. Sınırlı sayıda. Adetleri yazdırın. Tükenmeden alın. Kolay gelsin, hayırlı işler.